Faucille et marteau, Karacharawa. Et sans tarder, j'ai bu. Karacharawa, Churlinka. Et après avoir bu, longtemps j'ai grimacé pour contenir ma nausée, que n'ai-je débité de jurons et d'obscénités. Vous êtes témoin. Ça a bien duré 5 minutes, ou 7, ou peut-être une éternité. Je me suis pris la gorge et me suis débattu dans mon coin en suppliant mon Dieu de m'épargner. Mais jusqu'à Karacharovo, de Faucille et marteau à Karacharovo, mon Dieu entendait mal ma prière. Et le verre que j'avais bu me bouillonnait entre le ventre et l'œsophage, s'élançant et retombant tour à tour. C'était comme le Vésuve, Herculanum et Pompéi, comme le feu d'artifice du 1er mai dans la capitale de mon pays. Je souffrais et priais. Et ce n'est qu'à Karacharovo que mon Dieu a entendu les prières et compris mes souffrances. Tout est retombé, tout s'est apaisé. Et chez moi, quand ça s'apaise et retombe, c'est irréversible. Croyez-moi, je respecte trop la nature pour lui retourner ses dons. Ça ne serait pas très élégant. Je me lissais vaguement les cheveux et rentrai dans le compartiment. Le public me considéra avec une indifférence quasi totale, les yeux apparemment vides de tout objet. Voilà qui me plaît. J'aime chez mon peuple cet œil vide et globuleux. J'en éprouve une légitime fierté. Imaginez un peu leurs yeux à eux, là-bas où tout s'achète et se vend. Des yeux au fond des trous, dissimulés, tapis, rapaces, terrorisés. L'inflation, le chômage, la paupérisation. Regard par en dessous, lourd de soucis accablants, de tourments incessants. Voilà leurs yeux, là-bas, au pays du fric-roi. Mais mon peuple, il faut voir ses yeux, toujours à fleur de tête, mais languides, parfaitement dénués de sens, mais d'une telle puissance, spirituellement parlant. Des yeux qui ne savent rien vendre, qui jamais ne vendront ni n'achèteront. Quoi qu'il puisse arriver à mon pays, au jour de doute, au jour de lourde incertitude, à l'heure des épreuves et des calamités, ils ne sourcillent pas. Tout leur est pain béni. J'aime mon peuple. Je suis heureux d'être né, d'avoir grandi, d'être devenu un homme sous ses yeux. Mais une chose me gêne, ses yeux, n'ont-ils pas remarqué ce que je fabriquais tout à l'heure au bout du wagon, pirouettant d'un coin à l'autre tel le grand chanteur Fiodor Chaliapine, en me tenant la gorge comme si quelque chose m'étouffait? D'ailleurs, tant pis si quelqu'un m'a vu. Après tout, j'étais peut-être en train de répéter un rôle, c'est ça, je répétais. Peut-être était-ce même une scène de l'immortel drame Othello, le mort de Venise, où je jouais à moi seul tous les rôles à la fois. Par exemple, je m'étais trahi moi-même, j'avais trahi mes convictions. Ou plus exactement, je commençais à me soupçonner de me trahir, moi et mes convictions. Je me chuchotais des perfidies à l'oreille sur mon propre compte. Que n'ai-je chuchoté? Et voici que, moi qui m'étais voué à moi-même un si grand amour, j'ai résolu de m'étrangler. Je me suis pris à la gorge et j'ai serré. Et puis qu'importe au fond, tout ce que j'ai pu faire alors.